selamat mau perjoli pasat kami tu alak lain nami dok iboto nami. Sayang giak ma gabe keluarga Sitirok kamu di tengah-tengah ni aka keluarga. Jadi di sonuk rodo kami sian punguan silai sabungan wilayah Nagoya sektor Batam Center di Goko Jojo ni abang nami nungaing lasroa nami mangadobi pestaon laos disomai pasat kami son ulos sebagai anggaran dasar anggaran di Pungwata wilayah Nagoya sektor Batam Center saya lasmaro amuna majalo atakon ata tabama sen pasat kami ma tu abang nami lo raja di hoboru nang dohoto hela di sonro dohami akan na tuam akan na borum saluhu na patuduhol las ni rohanami di naung majalo paso-paso warbogasok kamu siya joroni Tuhan marhite siya na posona di las ni rohamunay las dotong rohanami na tua muna oti tung namang nabuhape di haroh nami akan na tua muna bah las matong rohamuna jala pangidua siya kami alana hela nami tinggal do di Batamon masuk mahamu tupungat taloh raja jala ikon jumolo do hamu masuk tupunguan ni raja silai sabungan baru doh bere baru be asa di jalohami hamu di loho raja songonima songo buah nami to hamu nang dihamuang gidoli nami satabi dang na pajolo-jolo kami yang gidoli alai lapatan na di baik kami do di anggaran dasar anggaran rumah tangga ni poparannya puta loho raja napulta pagar di raja silai sabungan memang persyaratan utama molo masuk tupungan loho raja ikut jumolo do mendaftar di punguan ni raja silai sabungan jadi suatu gabi babuhara unang gidoli dah jadi ima tu jalasian anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni penguata tong lo pasaton nami ulus tuhamuna baru nami do hela nami las maruhamuna